Ekiagera abande okonyora bare ng'a agotera nonye na erege, goteba ng'a nkarwa nyomba nkagochuriiii okogoro ng'a aire aire. Queen nabo yaki bono ng'a batige oboriri babwate. Mbuya mono amarieta Steve Arika, omwemc bwe ward ya Ibeno, rero ne rituko ria International Fathers Day. Twarora buna abatata tiga toumerane iga egetii kia Nyantrogo, toserekee amo. Abanto twasomanire ekegusii, twasomanire ng'aki omogaka akwerenda, naki akorendwa, ase ebinto ebi bionsi. Nkoira naende ribaga eri ngoakera omogabana oito Simba Arati mbuya mono, ase ogotoma amawaziri batato gocha iga iga Nyantrogo komowakilisha ekere atabwate ribaga. Abanyagitari baito bachire. Korwaria abanto baito, kobakera ng'a mbuya mono, Nyasae tiga abaseseni, gekogera naintwe totagete korora buna egesaku ki'omogusii, naki tokorenda obogusii bwaito, naki tokoinyora amasucha aria arwanerete uhuru, abanto abange bagenderete kwegwa. Mheshimiwa ekero kende ase rituko riga ria rero omogusii ore bw'emiaka emeko eroreire abanyankero baria abakoro your personal favorite ye chingero echio neririe naende emeroberi ki mobwate inwe abarai korwa gusii gochia koenekia ng'a ekegusii nkoirana gose egekoro nkoirana kere. Abanyankero baria abakoro igo tari bacha ase etengo yoka, ibagaterire chisani chibwate ogosemia, naki twarora ng'a baiche ntotagete kobaa ribaga. Bakombosie chisani, bakomboserie egesaku kia bono, ekiagera abande okonyora bare ng'a agotera nonye na erege, goteba ng'a nkarwa nyomba nkagochuriiii okogoro ng'a aire aire. Bono nabaria bateba ng'a kweni nabo yaki bono ng'a batige oboriri babwate. Igoo igo goika toire totebie abanto baito ng'a nsani ki ebwate ogosomia. Bamonyonchete ng'a amagoro na amageni monyoncha akanusia emiruka, igo naki eke twacha iga iga ng'a. Abagaaka baito bamanye, na egesasi keria kegokina bono kemanye, konya nonya na abanto bakoroka omwana ng'a John Johnson, bebire erieta ria ekegusii. Igo goika torende obogusii bwaito, mware efamiri korwa Nyachae, efamiri korwa Sakawa, korwa Otenyo, abagaaka baria abakoro nabo barenge iga iga. Riborio erimo riomoerio ase engencho ye chingaki Mweshimiwa, na abanyangera aba iga bakumete gusii, abange babo nigo bamenyete ase obotaka chingaki echi iga, ekero kende emeroberi mobwate buna abarai neriria eye iga kobakonya gekoera, ekero okorigereria ekero omonto akobarora tari egento keria akoigwa gose keria gekumete akorora. Emeroberi tobwate neye, gokora ekonya. Kwamanya gokonywa. Totante korigereria ng'aki monyangero ki bwebangire, tomokonye komobangesia. Gekogera tari ng'a ekero omonyangero ogokonyeka, neri naye nkwebeka ore ase obwenerete gokonywa. Konya kobabundisa tore, baria bagosiba egento keria ekiaetana ntwate ng'a ira ng'ora. Egere buna bono ntobwate gavana, nanchete amang'ana ya echingero, amang'ana ya utamaduni. Mwasiri noarwete korwa gose iga iga, otenenete amang'ana ayio. Igo ntobwaterane torore ng'a naki abanyangero bagwekonya, tomanye kobakonya.